Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ifa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Mngani nazo pakapaka imene kuzungulira pasamba la mchezo la Facebook ndi yankulu amene amadziwika zodizira kuti Kondwani Kachamba ngwira tidamvapo anthu awiri atatu amene ameneyu ndi amene ali behind a page imene ya Bakili Muluzi TV akung'alula kwambiri mwakuti koma Kondwani wabwera poyera ndikukana kuti hayi ine ndakhala mzika yokonda dziko langa la Malawi ndipo sindingamalolere nyasi kapena zinthu zopanda pake zizichitika. So Kondwani Kachamba ngwira ndi yemwenso akung'alula kwambiri pa ground ndipo akung'alula zodabwitsa kwambiri waposaso page imene ija ya Bakili Muluzi TV. Kondwani Kachamba mongokumbusana amakhala akuindi amapanga ma business amagwira ntchito ndi ma organization moyo wake nkumayenda bwinobwino, koma chodabwitsa ndicho kuti akung'alula kwambiri ngati ali konkuno ku Malawi. Ukumamva zinthu zakuntchewu wang'alula nawo, zakunchisi wang'alula nawo, kuti akulu kuti zinthu mukuziyendesa motani. So ndafika pa page yake official ndona kuma post angapo amene tikuona kuti MCP akuyikanso pambalambanda akamba makamaka zinthu ziwiri zitatu zomwe zikumveka amphekesera yokuti MCP ikuganiza zokuti ikufuna ibere zisankho kapena zisankho zipangidwe relan kapena kuti mavoti achitikeso pa zifukwa zokuti sakufuna kugonja, sakufuna kuvomereza kuti APM atenga boma. So kuti mapost angapo ndizisesereka ndi maposti kuti muone kuti zinthu kumeneko zili motani kung'alula mosaopa. Uyu post ya 2 minutes ago akuti tili pambuyopo kuntchewu, nothing, absolutely nothing will happen. Mubwerera mmene munabwerera, muzeni Mbapeyo kuti game yafoira zabwino. Walemba makamaka wajambula galimoto ya mtundu wa Toyota wangobisa number plate imene ili B makuti kwina kuyabisidwa anyamataso amene ali jijili amene akufuna makamaka achite zinthu zosakhala bwino kumeneko kuntchewu. Post naso yomwe kubakira apa akuti atikuona chithunzi cha mkulu wina kusika ma steps bausa wavala vest yake ndithu akuti MCP guys in Nchewu mwafika kumene from Lilongwe, right there with you. Number plate ndi BP chakuti galimoto ya Toyota yomwe tayiona kuntonda ija kena kupitiza ndikunena kuti chithunzi ichi chinacho ndi miyendo ya mmodzi mwa ino mugalimoto yanu yomwe gulu munamenya namiwa, right there with you. Mwachepa kwambiri simungathe so tikuona kuti paliso akuti nyambalo gulu makamaka gulu limene lida athandizira kumenya Sylvester namiwa pa zionetsero za ku Lilongwe zomwe zidachitika mbuyo zija kuti zachoka from Lilongwe zili kuntchewu. Number plate ndi B mwakuti kwina kuwabisa anyamata amene ali yakali akuti MCP ndekondwani ndinakale kuti akuwayika pambalambanda every move akumakhala wayikiratu poyera. Apaso dalemba makamaka Kondwani iyo mamene tsangapo apitawo kuti MCP idea yopanga mademo akuti kupangira meki singagwire chifukwa police and MDF is no longer under your control. Tamuzeni zanuyo kuti ngolobodoka. That's why ndikuti mumaganiza ngati chifuyo muchapidwa kupya chabwino. Apaso wang'alula kuti makamaka MCP ndi idea yopanga mademo kupangira meki, koma Kondwani wasindika kunena kuti singagwire chifukwa chokuti apolisi komanso ndi IMDF akuti sali m'manja mwanu, saliso anda malamulo inu a MCP kuti mungawauze kuti apolisi pangati chakuti akulibe zimenezo. Ndipo wanena kuti muchapidwa akuopsa kwambiri. Kondwani uyu binoculars yake akuunika paliponse m'Malawi chabwino kumalowa kumene kukumeki kuntchewu sotaona wafikako ndipo ndikuseserekabe chabwino. Uyu walembaso makamaka kuti in case you missed it sulo mwina dzulu munaiponya press brief ya meki adayankhula pa kuti Amalawi ndati ndikudziwiseni akuti kufuna kwa Amalawi ndi kumene kupambane, people will be respected, nothing else. Kuyankhula kumene kwa Justice Annabel Ntalimanja nayenso kusindika kuti Amalawi kungokudziwisani chabe akuti kaganizidwe kapena mafuno a Amalawi ndi amene angapambane akuti people's will, chifuniro cha anthu
akuti will be respected, nothing else. Chifuniro cha anthu ndi chomwe chingalemekezedwe palibenso china. So zachidziwikire kuti pa vote apalibe akubera akayesayesa maminzi. After all, Justice Annabel Ntalimanja zikuoneka kuti ali straightforward, ali pakati pa amalawi enieni. Chabwino ndingona koso mapost awiri omaliza tizite chokwangukapo pamodzi pano. Uyu ndi Kondwani akuti MCP nanu mwazuka bwanji, ngakhale simuyankha koma ndikuwuzeni mafacts akuti chani zilungamo. Mbabe wanuyo ngwaphuma kwambiri popanga zinthu. He thinks ndi wanzeru kwambiri and bige yeti ndikamfana kwambiri in our eyes. Khanda lenileni ndimati mumuuze kuti ali ndi ine ndauti, ndipo palibe chimene angapange kusintha mavoti chifukwa ndi mwana sangathe. Any step including what he has taken for breakfast komanso chomwera ndoziwa zikomo. Chabwino akuti mbabe wanuyo mbabe ndikhulupirira kuti tonse tikumudziwa Kondwani ndi mmene akupangira akung'alula chilichonse achokhuzana ndi MCP. Every single move akuyika pambalambanda. Ndione post yomalizanso imene yayikidwa maka 7 hours ago akuti imene ndi audio imene itayika kalenso pamodzi pano yomwenso tikuona kuti MCP yayikidwa pambalambanda atayioneni. Koma mkhani yonse yomwe tinabwerera ndi Kondwani Kachamba akupitirizabe kung'alula move iliyonse ya MCP, idea iliyonse, plan iliyonse, mmene zigawenga kaya ndi ndani zikuyendera akuulula. Ndipo ifenso tili after you kubweresa every single update. Ndipo ndimaninanso kuti mukafika kumapeto mukumvera komanso kuonera osamayiwala kulipanga support muchiya like, share komanso subscribe kuti nkhani zonse kuchoka pamodzi pano zisamakuphonyeni. Tikumanenso nthawi ina. Pena pake life ikavuta kuvuta, yeah, anza kuose ama kutuluka yeah. Same ghetto kukusemela zinyau mama blessings zao usakale nao. Same ghetto kukutenga wachilendo. Same ghetto kukuvungila mijedo. Brother man focus on your go ngati pali hustle you can go. Satengela zofuna zao pama peto pake uzagwa nao, yeah. One by one osafoka osatamanga janos diamene amayanga, yeah. One by one kudeka say that is greater, kuweka say that is better, yeah. Friend with that tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.